Saludos, Nelson Pierre na palabra, manera bo acostumbrá di djaluna pa djabierne mei ora riba e plataforma aki. Nos ta ketu bai ta curi tras di locual Hulanda bisa, expresa, dicidi. Nos ta warda nan bisa un cos pa nos bisa no, bo mira nan ta colonialista, nan ke domina nos, nan tin nan representantenan na Corsou pa nan converti nos den provincia. Algemene maatregel ta bay bin. Nos ta reacciona riba locual nan bisa. Hopi biaha nan ta haci opzettelijk tambe. Nan ta tuma un decision, pone riba media, e biaha aki ta Tweede Kamer, ochenta hende a vota, un tin cuente reparacion paso e hendenan cu nan mester a repara a muri caba, nan t'ey mas, ta nan descendientenan t'ey. Tur hende a curi, tur hende a bisa opina. Dikon? Paso nos no ta plania, nos no tin strategia, nos no ta mobilisá, nos ta desvinkulá for di region, nos a bira por fin miembro asosiá di Caricom, nos tin un minister na Hulanda ku ta supos di kanalisá kosnan bon, e ta den Konseho di Minister di Reino, bon ta mira kita e movishonnan na Hulanda i na Europa. Relashonnan di partidonan polítiko di Kòrsou ku esnan di Hulanda práktikamente no ta eksistí. Ta subi ta subi internet, wak news di NOS, resa Telegraaf, resa Dagblad, resa tal korant, Volkskrant. Anto kada un di esnan ku ta duna opinion ta un eksperto den materia tambe. I ta poko di esnan ku ta pensa den direkshon di Reino, analisá statuut, nos areglo di estado, bai den historia, bin ku proposishonnan. E asuntu di reakshoná ku bo ta di akuerdo òf no, no ta sufisiente. Dikon bo no ta di akuerdo? Ki bo ke revisá? Ki struktura bo ta bai funshoná den dje komo pais? Primero prinsipal instituí un komishon di estado, un staatscommissie, ku bo miño hendenan pa analisá nos relashon ku Hulanda, wak statuut, wak ku nos outonomia funshoná, wak lènen di konsenso entre traha riba un fushon futurista di Kòrsou. Nos ta keda outónomo, nos ta outónomo, nos ta kolonia. Statuut ta bisa ku nos ta kolonia, kita partinan ku tin ku suavisá, revisá. Nos ke bira liber asosiá, nos ke ta provinsi, nos ke bai bèk pa restrukturá Antia. Niun dje kos tin ta wòrdu definí ni determiná. Nos ta bezig ku dorpspolitiek. Papia pa papia pa yena espasio, radio ta yama. Politiconan ta papia y na Corsou nos tin hende cu ta domina materia toch. Nos tin hende cu sa dje materia, cu ta specialista den materia, cu tin años ta atende cu statuut, cu constitucion, cu leynan di consenso. Bo tin un na Europa ya, Dòkter Russell Marta. Bo tin na Corsou un Suzy Römer. Bo tin otronan. Ku ta dediká nan tempu na esei, nos ta tin un grandi defuntu Carlos Dip. Nos ta tin otronan Dòktor da Costa Gomez, Pen Jonker. Tristu ta ku den nos akademianan universitario, si nos por yama nan akademianan universitario, no tin un pensamentu den direkshon aki. Ta imparti lei, ta studia rechten, pero bo no ta tende un hende sali ku un onderzoek, ku un komishon, ku analisá kita demokrasia, derecho di estado, seguridat di estado, demokrasia, pa loke ta trata integrashon, no integrashon, nada, nada, nada. Anto ta asina ke nos ke trèk nos pais? Kada bes ku hulandes bisa un kos nos ta kuri bisa, ah, ta papia kosnan ta kolonisadornan ta kosnan emoshonal, kosnan sin base, kosnan terorífiko paso nan por papia otro to, paso nan no konosé materia to, nan ta buska pasa tampoko, den populismo nan ta ku voto kesaki kesaya. Anto rei nan latino bin papia nan ta ataka nan personalmente ku nan ta esaki nan ta esaya. Mi ta referí na señora Suzy Camille Römer awe minta di un tremendo entrevista na Radio Direct. Duna César loke ta di César. E link'é den un contexto. E link'é den un structura historico, cultural, geopolitico den y pafó di Reino. El a papia di forma nos muchanan. El a papia di retrasonan ku tini sosial. El a papia di krísis di enseñansa. El a papia di skolnan, di buki, di literatura, di investigashon, di analisá historia. El a proponé òf al ménos ilustrá ku e kuente reakshoná pa reakshoná un te kos. Ki ta nos plan alternativo? Ki nos ke logra? Kua ta e kaminda Nashonnan Uní, relashonnan den region, kombersashon ku politik Hulanda, un konsepto di nashon. Esei el a papia awe na Radio Direct. Si bo ke skuch'é, chèk Radio Direct bo ta haña un kopia di e entrevista. Nos ta papiando aki di Suso Raymond, lider di pen, ni den e kombinashon man-pen ke tabata primer minister, no. Nos ta papia di un eksperto den materia konstitushonal ku ta aktivo den politika, ta bai un buelta mas urna pa wak e ta wòrdu eligí komo miembro di parlamento. Pero promé ku esei, bisai di esei, riba esei, e ta un hurista, e tabata hues, e ta duna lès na universidat, e ta konsulta den materia hurídiko konstitushonal, e ta wòrdu rekonosé den Reino, a yega e papia resientemente den Tweede Kamer, el a wòrdu invitá tambe pa un Konferensia, un enkuentro ku ta tin riba problemanan di entre otro siguridat den Reino. Ke men e tin rekonosementu den Reino. Rekonosementu. Ke ta den politika esei ta su opshon. Ke ta den politika pasobra ta kere ke por duna un man pa atende ku asuntunan di pais. Pero pa mi, n'e momento aki ta su saber, su técnica, su literaturanan ku el a konsultá, su dedikashon na asuntunan konstitushonal ta algu ku nos mester den nos pais. Anto ora e papia, mi ta skuch'é ku detenimentu. Ora e bisa algu, mi ta analisá pasobra e ta konseptualisá, e ta relashoná faktor sosiológiko, filosófiko, hurídiko, kultural, geográfiko. Anto esei ta un konsepto sientífiko di abordá e problemátikanan. Nunka bo ta tende ataká e hulandesnan personal, e ta keda riba nivel, ta p'esei mes nan ta respet'é. Enton si bo tin un hende asina den bo sosiedat, ku ta den e fase kaba di retire, ma mi ta suponé ku esaki ta su último elekshon ku e ta bai, bo tin ku probechá di dje, laga tene charla, seminario, el a papia di bin ku programa di radio ku televishon riba e tema konstitushonal, asuntunan di statüt. Nos muchanan ta lanta nan sa ki ta statüt. Mi ta sigur ku mas ku 90% di yunan di tera no sa kiko ta statüt. Esnan ku sa ki e ta, no a les'é, no a analis'é, no a profundis'é. Bloemig pa ken nan ta bai vota òf finansiá pa nan saka probecho. No tin un spiritu nashonal, no tin un spiritu di nashon. Anto nos a keda di improvisá, anto e hulandesnan ta di nos to. No hulandesnan so, hende latino. Bo ta mira den politik bo nos a un parlamento den liñanan general mediocre. Ku un por level, ku un por debatí, ku no ta legislá. Un gobierno den forte di sete populista ku no tin vision, ta riba voto nan ta drai, sali grita nos tin plan B. Kua plan B? Bosnan ta tin niun plan B suanan. Suachinan, so mi a perde respet pa bosnan. Suachinan bosnan ta. Bosnan ta tin niun plan B i bosnan ta sa bon bon ku refrigerio lo no habri. Bosnan sa bon bon. Abo Tubey ku Vooral ku Newton di ta ne kone nan ta dediká nos lidernan no tin vishon no tin perspektiva anto mi tende ne latino papia di bisa hèè tin speransa tin speransa tin speransa pero e speransa mester wòrdu plantá mester tin e simia manera señora Roymer a bisa mester planta e simia pa formashon kapasitashon seminario Go and meet the people pa splika e kosnan pa komo pais, komo nashon, komo pais Kòrsou. Meneer ta gusta bisa orguyosamente, pais Kòrsou. Ke men tin pais Kòrsou, pais Aruba, pais Boneiru, pais Venezuela, pais Italia, pais Fransia? Otro exabrupto, otro kos emoshonal. Nashon, nashon. Nos mester bou op un nashon. Anto mi ta mezcla e factornan den otro pasobra un dje estorbonan di mas grandi cu nos historia tin. Un obstáculo pa desaroyo ta politico Willemstad, sobre todo esun den Forti, nan ta stroba desaroyo. Un politico ta ei pa promove desaroyo, pa tuma accionnan concreto pa e pais avansa, drecha enseñansa, drecha infrastructura, un bon servicio di salud, bibienda pa nos hende. Nan ta haci tur cos menos e tarea cu nan tin cu cumpli cu nan ta huramenta, nan ta huramenta dilanti gobernador. Parlamentario ta huramenta zowal helpen wij God en man, ta pidi Dios yuda nan. Pero si bo sa ke bo ke hasi, ku ta links bo ta bai, ta rechts bo ta bai, ta reverse bo tin ke, ta trot bo ta primi, ta kon Dios por yuda bo si bo sa mes unda bo ke yega. I un ta abo komo politiko, ta den bo hudanigheid komo legislador i of gobernante, mi komo sa serio mes. Bo no ta tende nada, señor Pek Pisa ta papia yen ku bai banda bou sinta na lagun, a cuestiona hende, ataka hende, contraataka ku dos hende banda dje ke di nan ta rechita e di. Ta resulta ku nan ta su famia, no importa, pero mi kimente Harvard no. Harvard, señor, Harvard. Ta dimas, ta dimas ku improvisacion, ku tiramento di para, ku specula, sin direccion. Nos no tin ningun relashon transparente ku Aruba, Boneiru i Sint Maarten. Todo tin problema di ene ku riba Sint Maarten. Bo no ta tene nada mas. De bes en kuando ta tene prome minister di Kòrsou a bai reuní ku prome minister di Aruba. Di Boneiru mes bo no ta tende ku nan tin kontakto ku gobièrnu boneriano. Ta kita pala pa kontakto ku Hulanda ku region. Si den nos mes bario ku nos papia mesmo idioma, nos no ta kombersá ku otro ta ora un evento di di bandera, di nashonal di kiko o entiero di kalke polítiko, tur ta babai na vlucht den avion sintá ta hari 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 sinti den lòbi dal bete, bin bèk abou, manera nada un pasa, kueru di elefante. Pero, ta ken ta vota pa nan? E komunidat ta vota pa nan tòg? Ta ken a vota elekshon pasá? Nuebe asiento, MFK, Kuater Nashonal, Ken Par Kiko, Man Kiko, Lo Martinez haña asiento, tin un koalishon den Fòrti. Ta riba e stupidesnan ei nos ta trai. Komo si fuera ora bo vota bo ta solusioná problema di bo pais. Bo tin ku sa pa ken bo ta vota. Biniendo bèk na struktura estatal. Nos tin di komprondé ku nos ta den Reino. Mester bin un revishon, un rektifikashon, un reempuso, mester un komishon di eksperto, un statskommissie, un komishon di estado, universidat ta mester kuminsá produsí literatura, biblioteka mester literatura di demokrasia, no den Reino so, demokrasia na mundu, Montesquieu, Rousseau, tene chalanan, forma nos muchanan, forma nos hende grandinan tambe ku ta muri bai laga nos sin sa mes Kon ta skibi palabra statut den nan bo de papia? Anto ta sigui nos ke sigui. Anto kada be ku Hulanda tuma un desishon, gobièrnu hulandes òf Tweede Kamer ta nos na kareda bo. Mi ta sa kiko ta bin. Nan ta rasista, nan di mira kua plan alternativo abo tin? Kon bo ta bai sinta na mesa? Ki bo ta bai proponé? Bo sa mira kon defunto Betico Croes a mobilisá p'e resultado sa parte. Hulanda pone komo kondishon pa Aruba bira independiente, el a drumi e kos ei, drumié gewon, el a pone infuse riba dje, pone slap, pone slap el. Bonaire a tuma su desishon den su referèndum, ata nan integrá den Hulanda aki, nan tin dòler merikano, nan tin mínimo non bon, nos por bisa kiko nan ke di nan, nan nivel di bida ta mas altu i mihó ke esun di nos. Sobrá ta foral kultural di genétika ku sklabitut ku foral. I na Bonaire tin tantu esklabo na Kòrsou, ma na Kòrsou, Ruba mucho ménos no. Ruba mucho ménos no. Sint Maarten mucho ménos no. Pa no bisa ta tin saba ku Sint Eustatius. Ta nota de hecho kompé di negritut, di rasismo, di koló ku reparashon. Klaro ku mester bin reparashon. Ki tipo di reparashon? Ki ta si ke fondo di reparashon? Kon ta si kontraponé e posishon di Hulanda ku ta anti-humanidat pasobra bon por hustifiká sklabitut e pasado bisando kennan ku tabata esklavo a muri kaba nan ta ei mas ke men tin reparashon? No por, no por. E fondo di reparashon si a bini mester ta pa forma nos hende. Tur esei mester bai pa forma, kapasitá nos hendenan, traha kas pa nan. Sòrba di un plan di beka, un plan pa alfabetisashon, traha un proyekto pa tur esnan ka drop out no kaba skol primario por skaba nan skol primario bai tur djasabra te siña reparashon mester ta. Paso es mas lokual tin e pobresa ku tin no, e krisis di enseñansa, e korupshon ku tin ta nada ke ber ku hulandesnan tok. Ta ken a goberná nos pais? E hulandesnan no tok. Ta ken por dje nos tok. Nos por bisa ku e minister di enseñansa no ta hasi su trabou pasobra Hulanda a strob'é? Kandalnan tin na su boka? Ta hulandesnan ta traha presupuesto? Ke men tin kosnan ku nos tin ku hasi. E huiswerk ei, asertadamente señora Römer a bisa we, tin ku hasi huiswerk. Tin ku tuma tempu. Mester bin programanan pa informá, pa konsientisá den barionan, charlanan, giranan, sírkulonan di estudio. Pero si e tòg bes no ta interesá den studia, den lesa, ta ki nos tin sigui pa esnan den e barionan lubidá, marginá? Nan ta hasi dimas mes, nan ta hasi dje dimas ku nan ta tolerá bagamunderia, nan ta vota pa bagamunderia, nan ta aseptá ku kisas ta manda un wega numero tongo den urna pa wak un hende por bini nan kas duna un saki aros, un saki pinda, un bleki sosèshi, dos bleki sosèshi, dos paki kontinente su pa nan kome. Yena nan barriga un par di dia den campaña electoral, don si nan tin semper bus, bay sedenan di partido bay scucha bandanan popular pa nan baila aki saco di aya. Anto nos ta laga nan benta despues nos no tin cunes cu nada cu nos mi ke mende gang di politiconan cu ta goberna nos pais, e gang di MFK. Otronan den oposicion Ku un san sekepé di polítiko ta subi lista pa nan wòrdu privilegiá, pa nan haña salaris, kos ku nunka nan bida nan por a gana 14,000 euro, pasport diplomátiko. Nan sa ke ku e palabra diplomátiko ta nifiká? No tòg. Nan sa diferensia entre estado i gobièrnu? No tòg. Anto ta nos ta vota pa nan, mi ke men di Harvard. E avarta pa politiconan sa so e ta pa e comunidad tambe cu ta bira mas vota pa venganza pa emocion. Anto hendenan cu tin tino ora nan papia ta cuestiona nan. Nan ta un intelectual sigur nan ta mas sabi cu nos ta nos tin e votonan. Basa unda bo tin ka bo votonan 21 di mart ora una sera bo sa bo tin kanan? Tuut! Einan bo tin kanan. Den silencio sin un hende sa pero nos ta hesa despues si uno bin kanan. Pasobra ki bo ta hasi ki votonan ei? Malgoberná pais, practica corupcion, hef hard carajonan. Pa ami e momento di rebeldia a yega. E momento pa mobilisá a yega, e momento pa protestá a yega, e momento pa kana kas pa kas kontetisá a yega. Mester di un vanguardia. Hendenan ku no tin interes partidista ningun polítiko, sino tin interes den siudadania, den sentido komun. Einan nos a yega. Anto ta interesante, interesante. Ta bis'é mes, mas disdi bin kuminsá ku debate. Tur djadumingu, dos or di merdia, ora di Kòrsou nos ta invitá lidernan polítiko, polítikonan, lidernan di sektor privá, sektor sindikal pa Nelson Pierre ku nan sinta debatí buskando solushon pa nos problemanan. E asuntu di kuenta keda ketu, tira piedra, skonde man, skibi kos aki, skibi oya den anonimato, paso mi no ke pa nan sa ku ta ami ta den e kònai. Nos mes hende pa front, hende pa sali, hende ku nomber, fama, numero di cédula ku adres i numero di telefòn. Pa nos sa ken nan ta, pa nos tropa lo. Ta un skondementu, ta un kompleho. No, nan ta bin ataka mi, dal mi bolaste. Ke asi sea. Bisa nan ora mi ataka bo, no ataka bo. Bin ataka Nelson Peña, nan bin Medellin bin ataka mi. Pa mi sali riba un kontratake maos riba nan. Bisa nan mi ataka mi. Es mas, si nan ke mi ta bin Kòrsou, ta mi ta para den punto pa nan pasa ataká mi. Nan lo konosé bèrdat di historia. Nan lo konosé e rabia ku ta wòrdu akumulá den barionan pasobra e barionan ta fadá i kansá ku dòmo politiko Willemstad. Esei ta pasando. Kon kon nos ke sigui reakshoná riba hulandesa? Tuma saki plaka, aseptá leinan di konsenso, bai Hulanda bai biba. Studia na Hulanda, hulandesnan ta bin masalmente na Kòrsou. Dia nan ta bin Kòrsou, nos ta den problema serio ku nos balansa di pago, nos balansa komersial i nos balansa turístiko tòg. Esei no ke mende ku tin ku bati man pa nan. No, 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 klaro ku no. Nos ta un kolonia hulandes i nos tin ku lucha, eduká, forma. Bo sa sa kuantu hende na Hulanda hulandes sa mas di Kòrsou ku hopi di nos polítikonan hulandes? Universidatnan, nan tin studiediensten, nan ta studia, nan ta analisa, nan ta pa loko e gobernante hulandes ta papia. Ta papia ku konosementu di kausa pasobra su ambtenarij ta funshoná, su ekspertonan ta wòrdu skuchá dor di nan. En kambio na Kòrsou ta pone supuesto eksperto, úniko kos ku nan sa 20 mil, 30 mil, 40 mil. Nunka a skibi un buki, nunka un tene un konferensia, nunka un yuda un hende ku nada. Anto hopi di nan a sali pa e bario di hendenan pober. Nan a forma nan mes ei pa nan benefisio personal. Ki nan tin ku nes ku abo ku ta pober? Ki nan tin ku nes ku abo na universidat? Anto un kritika severo, drastiko riba nos universidatnan, nos supuesto universidatnan. Kiko nan ta hasi den investigashon? Den filosofia? No tin filosofia no. Un universidat ku no tin e karial filosofia no ta universidat. Filosofia ta e base di reflekshon pa traha hipotetis, pa analisá devenir históriko, e pensamentu humano, kultural, antropológiko, sosiológiko, ekonómiko i sikológiko. No, un ta hasi esei. Bisti bachi ku dasi, parkero outo gana bintisinku, trinta mil euro por luna ta bintidos. Rector Kiko awor ki ta bin un señora Stella van Rijn rector magnificus. Esei ta e maximo espiritu di rekolonisacion o kaba di rekolonisa nos mente, nos espiritu. Foco nos tribu Hulanda, tur locual pasa na Corsou, Hulandesnan ta sa prome cu nos, e ta traha den gobierno, e ta secretario general di Ministerio di Asuntonan General, e ta encarga directamente of indirectamente cu relacionnan exterior, kico e ta haci pa nos pais. Mayoria politico no ta guste, pero nan tene idea pasobra nan tin miedo di dje. So e ta mas sabi cu nan, e tin mas strategia cu nan. Haci un daño enorme, awor ta ondre! Ondre, rector magnifico, si imagina bos ta. Un ta bai pa capacidad so, ta bai pa principio, bo balornan, pa conocimiento cientifico, bo nacionalismo. Un rector magnifico mester ta un hende cu ta stima su pais, un hende cu a crece den su pais, un hende cu a biba e dolornan di su pais, cu a studia, cu ta gusta investigacion cientifico, cu a yega publica pa poco tres, cuater buki, no na papiamento hulandes, son ingles su spañó, como sea pa e subi mercado mundial pa bo wordo respeta. Ken ta rector magnificus? Calken di for ta muntra, yo no lo conozco, I don't know, I weet niet wie is. Pasobra bo ta den e mundo academico real. Trabou baña den academia, hecho cu baña trabou den academia no ke mente cu bo ta academico. Anto, bo wak esun na otro banda ei. Un dje cabeza, señor Senche ta encuesta ta haci to. Dokter Kiko mester yam'é pa duna análisis. E ta bon, el a dal nan duro. Mi no ta interesa ke ta dal nan duro of no. Mi ke pa aporta na conocimento cientifico di nos pais. Duna les di accountancy, duna les di economia, business administration. Riba ki number su universidad ta den Latinoamerica? Ta riba lista di escena? No toch? No toch? Nos universidad riba lista dje miho escena? No. Nan ta riba lista di shen pionan toch? Claro toch? No e ta respeta cual universidad di Corsou. No hende na mundo no conoce koe. Na Hulanda rato rato nan ta bisa Corsou tin dos universidad. Dos skol primario kaminda dòktorandos ta pretendé ku nan ta sientífiko. Ta asina nan ta tòg? Ku tur rèspèt pa nan, anto si nan kier nos ta debatí riba e tema tambe. Mi ah, esaki ta un bon debate. Ke rèkter di esun di otro banda mi ta kòrda kòm e? Kiko, kiko, si mi sa ta kòm e? Anto esun na Jan Lodewijk. Ta kla pa debatí, ban debatí. Ban debatí riba nivel sientífiko, filosófiko wak kon nos ta ban hasi pa kambia nos pais, duna nos pais bon direkshon. Pero e pirateria nan aki, mi ta mi ta bisa no di lo mas profundo di mi alma, kon por ta posibel ku nos pais ta den e lòk aki? Anto esnan ku sa, ku mester sa mihó, ku por siña nos, ku por investigá, no ta hasié. Bachi, Dashi, bai happy hour, bebe rom, bai Miami, bin Colombia pa dokter, dal un buelta aki, dal un buelta allá, skibi, nada nan ta skibi, ni un literatura nan ta produci, ni un articulo den Koran. Encuestadornan, modeladornan, anto bo na haya her master voice, Stella van Rijn ta bai universidad. Awor si nos a yega e camino nos ta. Colonialismo ta penetra den universidad pasobra esey e ta. Un señora ku a traishoná e kousa Kòrsou, un señora ku señor Scott a konfia kometé eror di su bida, pone e banda dje pasobra e ta hulandes, e tin karisma, e tin esaki, e tin esaya, e ta bon ku hulandesnan, bon ku hulandesnan. Ya, ata bo ta mira e resultadonan. Boycott, e ta boycott gobièrnu, e ta informá tur kos ke manipulá, e tin su kopstuknan, ta mira ta un ehérsito pa reprodusí kolonialismo tin. Di manehonan, di vishonnan, tur lokual ta ore outonomia, tur lokual ta ore. Pa gobièrnu logra algu pa nos pais e ta boycott. Ata esun ku ta bon ku no e bis'é ku Nelson pièrdi. Mi ta invit'é tambe pa un debate riba relacion exterior, riba cooperativismo, riba acuerdonan bilateral, nos ta relacion ku mi ta debati kuné tambe. Ta awa mi malanta e dia nan ta debati mi ke debati ku nan paso mester kita mascarado di tur e Fariseonan aki ku ta kanta rònt den nos pais ku título di doktorandes, ku título di dòkter ku koning ta aportá un karaho. Nan no ta aportá un karaho. Blon wak kua polítiko ta bai yuda nan pa nan keda den funshon òf e funshon ku no tin. Dor nan ta rondoná di gobernantenan bubè, bu di baka, bèt di kabritu, nan ta hasi ku e polítikonan manera nan ke. Dor ku bira tin bini miedu di nan. Nan ta bon kema kamba, nan tin miedu pa nan no manda RST bai investigá nan, tapa nan. Ora nan reu rikunan den forte den departamento. Ma komprende ku señor Germa Pies no tin ni papia ku señora Van Drey, Stella van Drey. Nomber bunita, nomber di aristocracia, nomber di monarkia. E tin nomber di reina. Queen Stella van Rijn. Un ta nada personal. No. Lokual a ta hasi. Ami ta tene e puende. Di kapasidat, tene mi tene pone di kapasidat, pero for bo kapasidat ta wòrdu pone pa sirbi interesnan hulandes suku di oligarkia hulandes, anto bo ta yami den bo kaminda para mi ta bo kontrali, ta manera ta bisa den katika na spañó, Dígale a mis contrarios que aquí estoy yo. Anto mi ta sigui, hopi hende ta spera Análisis profundo, sientífiko, filosófiko, sí, mi ta hasié tur ora, pero awe mi di no. Mi ta kue tur na su kachu pasobra mi a wòrdu motivá. Tin kosnan ku mi ta bisa ku no ta den e strachi di señora Römer, paso e ta shouru mene mi. Òf e no ta shouru mes. Anto e parti shouru ei, si tin ku hasié mi ta hasiendo, mi por e parti shouru mes bon òf mas mihó ku e parti intelektual, sientífiko, filosófiko di Nelson Piar, sosiólogo ku a studia universidat. Mas importante ku mi a studia. Pero mi por bai shouru tambe doble manga e kamisa. So awor ora bo tin bai deal ku shouru, bo mester tin sikologia di shouru. Mi tata siña mi pa bo tin éksito den bida, bo mester tin e inteligensia di un revolusionario, e astusia di un ehekutivo i e malisia di baho mundo. E tres kosnan ei mi ta sintetisá nan den tur lokual mi ta hasi. For mi lanta minta, lesa, hasi doktorado, duna charla, duna lès, traha análisis, traha programa aki i nos ta ban kuminsá awor ku debate. Politico ku ke bin, nan tin mi number, yama mi. Nos ta traha cita, nos ta start 27 oktober ku un gala di debate. Ami i señora Suzanne Camila Romer riba politica, riba structura estatal, riba constitucion, su experiencia, ki plan e tin, con e ta mira politica i politiconan, asunto den Reino, su vision, E e kosnan ke ta kere mester wòrdu hasi den konhunshon ku nos komunidat, ku tur forsa públiko, privá, sindikal, kultural, farandulero, deportivo, pa nos bou op un nashon. Kòrsou ta interesá di sa mas di Susi, Kòrsou ta interesá den su aportenan komo intelektual, asuntu polítiko si e ta kai bai pueblo di Kòrsou i e kandidatonan. Ke ta polítiko ta riba lista manpen ta su pleno derecho. Nos ta ban papia di polítika, nos ta ban papia di polítiko pero riba nivel akadémiko, intelektual, filosófiko pa nos bou op un konsepto nobo di pais pa nos wak kada ken den nan trinchera por aportá pa yega na un mankomunidat pa próksimo aña 2025 no es un gobierno fuerte, determiná, sea como ejecutivo, como asesor, señora Römer, otronan ku por aportá, aportá. Ke men di nos debatenan ta riba nivel. Aki tin kuenta bai defendé Susi, bai promové, no. E no ke esei tampoko. Nos a papia ku otro kaba, e ke nivel, e ke akademia, e ke konsepto, e ke level. Esei nos ta bèsi, i su konseho na mi ta, Keda mantené bo liña, bo pensamentu, keda independiente, keda krítiko pasobra bo ta aportá na pais. Ami ta aportá na mi manera, e ta aportá na su manera, i nos ta ban traha seriamente riba ophetividat pa pas, amor i mihó un pais. Stoi ku Richel Grandesnan. Para ketu un ratu, organisá, traha rapòrt, traha un grupo di eksperto, fiha un posishon di pais, anto komo pais ta Hulanda, no komo gobièrnu so, sino komo sektor privá, sektor sindikal, sektor kultural. Sektor bankario, nos ta ban den un konsepto nashonal ku representantenan di tur sektor ku un plan konkreto, ku un konsepto ki nos ke, un nos ke yega. Te mañan ku Dios su poder.